Sister, I want to talk to you. Shoot, go ahead. For the few time I've been around, friends are complaining, neighbors are complaining. Sister, you need to cut down a little. Pride. Remember, pride goes before a fall. Don't mind them. You know, it is normal. They will always talk about somebody. I want to be myself now. Okay, can't I even be myself because I don't want people to talk? They will always talk. Leave them. Don't worry. The other day, I came with my girlfriend, Beauty. You know how you spoke to her, and you remember how you treated her. Beauty? Who is Beauty? My girlfriend, of course. Your girlfriend? Who even gave her Beauty? Is that one beautiful? Who gave her the name Beauty? That girl that is ugly inside and outside. In fact, that girl has no manners. And I don't like her. I don't want to see her here again. Sister, it's you that is ugly inside and outside. Eh? You said what? Me? Let me assume you're not talking to me. In fact, as far as I'm concerned, you're not talking to me. Now get out. Get out! Get out! You see the makeup? E dey mess me. Abeg fast move. I don move. Ah, you dey press press, you dey say move fast. Na my hand e take. Almost through with the design. Na the analysis I dey try to package. Do am quick. Who wan do the presentation? Sometimes you dey wan make me vex. Wetin I dey pay you for? Why you go dey ask me that kind question? No, tell me, wetin I dey pay you for? So, because you dey pay me, the whole world go know say you dey pay me o. I be your childhood friend, I no be girl wey you just meet for road o. You don tey, so no dey talk to me anyhow, I no dey like am. My childhood friend, wey I pick from gutter. When I baff, I don baff you. Why you no talk to me anyhow? Body dey shock you. Body dey shock. Stop to dey talk to me anyhow, I no dey like am. No be you dey find trouble. No be wetin for comot for your mouth. How can you be asking me say who go present am when you are under my payroll? Wetin be your problem now? Be careful. What kind of nonsense is that? Eh? As I dey here so, you know say I no need all those stress. Na you, na you suppose to dey go through the stress. Na me dey bring the money. Without me, no be this one you dey talk. So you know say, abeg go sit down. You no know me. Na me you dey talk to like this. Before uncle. I be human being o. You no dey feel say wetin you dey tell me sometimes, say I be human being, e fit even kill person. I mean, you dey use mouth dey rubbish because of money. Keep quiet. Hey, that reminds me. If you see wetin Paul tell me about this business, this deal, billions o. If we hit am, we don made. I don become big babe. If we hit am, I don made. I dey tell you. I don made. I thank God, but how we wan take share am? This thing wey me dey do for you so, wetin be my own inside? How we wan take share am? Share wetin? Why you dey laugh na? How you wan take share the money? The time I dey talk just now, I say you dey under my payroll. You no dey share anything. Na salary you go receive. Na salary you wan pay me? Na I dey sweat since yesterday. I no even sleep for house o. Before uncle, drop am. Now I see as you go take chop. You get money? You no get money na, na me dey feed you. So me, you dey threaten me. You no fit now. You fit chop, but you can't live now. You wey I bring comot for gutter, baff you, turn you to this one. You wan come leave me? How e wan happen? How you wan even take it if you leave me? You proud o. Hey, rich woman. Before uncle. Na your time, eh? Na you dey talk small small. No worry. No worry. No worry now. No, I no understand. What do you mean by no worry? Na lie I lie? You go go present am by yourself. Try yourself. Try yourself. You hear? Just try yourself now. I no fit talk. Try yourself. Drop am. If you go feed again. You know say if I no give you money, you no dey chop. If I no give you business, if I no give you job, you no dey chop. You know the reason say these words wey you dey tell me say e dey pain me. Oh my God, this thing dey pain. Wetin dey pain? When you know say na me hold your money. If I no give you money for only 2 days, you go choke. No worry. One day I go hit contract. I go hit the one wey pass this one. Na me be the brain for this thing. I go still use my brain get better contract. You go use your eye see am. You go hit contract. How? Contract wey dem dey bring for me now don dey go like how many billions? You wan come. How you see me sef? Hey, worry this one. If dem give you, where you wan see money take do am? Your full generation, can they even cough out 5,000 naira? Look at this one. Let me get up here, get out from this place. Make we dey go. Na God you dey mock, no be me. Wetin God concern, God concern wetin we dey talk? No, just dey laugh. Dey laugh. Wetin concern God concern? God, na you dem dey mock o. Abeg, shut up, make you let us dey go. Sandra dey mock you o. Shut up. Make you let us dey go. No wahala. Ah, oh, nonsense. No worry. The day wey break for you, e don dark. My time dey come, and that time, your eye go clear. Maybe I go use water splash for your body. Dey talk na. Na you get hand, na you get everything. Come carry your this thing. You no pay me, dey do wetin you dey like. Hey, what are you doing there? Hey, hey, hey! Go back! Can't you see that the road is rough? Go back, my friend, and let me drive past. See this guy, he wan make us lose this deal o. Time don go. What is wrong with this man? Eh? Can't you see that the road is rough? Eh? Will you move this carton out of this place? Eh? Will you move it? You, this beast! What is wrong with you? Madam, who is the beast? Ah, what kind of question is that? Who else is behaving like a beast here? Who? Huh? I said reverse. Can't you see that the road is rough? Huh? Oh, it's okay, it's okay. What is okay? What is okay? Can't you see that we are almost losing a very big contract? Yes, I know. But it's not enough for you to start constituting this kind of thing on the way. If you call a nuisance now, you get out of my way before I devour you. Abeg, abeg. Madam, must you be rude? It's okay. Go, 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 go. Tell him to leave o. If not, I will come back. Please, sir. Nonsense. You have already behaved like a gentleman that you are. Please help the situation. Eh? Please don't be offended. Please just help us. Please. It's all right. I beg, I beg you, I beg. Thank you, sir. Thank you. I know say una dey see me as the boss. But you see this my chairman, this guy is the real boss. In fact, if I am boss today, this guy made me who I am. You don't mean it. If you see this guy's investments in America, even in the UK, this guy has landed property in Canada, Dubai, and even Turkey, you know. See, if this deal click, I mean, if this business, if e sits, una dey go the next level. Paul, you see all the things wey you dey talk since, dem dey enter my ear. But this one wey you come talk last vex me. Which one be una? Na me, it's my deal. Na me. Hey, talk una. Nobody get, no be me also for the deal for your hand. Which one you dey talk like this? You rest now. Why you dey always do like this? I say shut up. I know you be human being where you dey now, abi? I say shut up. God. God, let this deal click for me. Make this thing click for me. So that for town, I'll come become one of the biggest babe in town. Biggest. You know wetin dey now? Biggest babe. You wan come big pass who wan give us the deal. Ehen, before I forget, una dey try tell me something say happen when una dey come pick me. Wetin, what's the... No be one guy like that wey no get level, no get bearing. The guy no get level. He wan come dey show himself. Now I teach am say I be Sandra, the biggest, one of the biggest babe in town. Now he come dey show himself. Abeg, no listen to am. Wetin you do for that man present, it was very wrong. Dem no dey behave like that. You no know who he be. How you just dey para for am? I even dey talk to you, you no dey listen to person. Just because say you get one small money, I no understand. Paul, who you dey talk to? Who this one dey talk to? Hey, see, if you no keep that your mouth, I blame you. If no be me wey dey carry you along, dey carry you waka, make you come join me chop, you go dey talk to me like that. Who you be? You fit stand for where I dey talk, stand, make you talk. Sandra, I don't like the way you dey talk this girl down. Do you know what her future will be tomorrow? And if you are to talk about this deal sef, this babe is smarter and intelligent than you. The only thing wey you get pass her na money. And money na currency. Why you dey talk down on her? Babe, relax. Paul, if not for the fact say na you wan connect me, I for show you. Okay, so if dem leave you now, you go run pass me. Before uncle. Intelligence help, you tell me. Who intelligence help? E dey intelligent. If I no bring the deal, if I no carry money put for the deal, e go work? Who intelligence help? But na the intelligence na we take sit down here dey find this o. If money no dey, your intelligence where for wan show? Yes na, no worry. Na you get today, but no be you get tomorrow. Dey do na. I be nothing. I be nothing for where you dey. Ah, na me this girl dey talk to like this. Osas, me, me. If dem say make dem talk am for street, you fit stand talk to me. If dem say make dem talk am, I no blame you. If no be me wey dey run up and down, dey run, dey find deal, dey come bring deal, come for you, make you do, so that we go get money, you go see money to eat. If no be me, you for dey see food eat. You for dey see food eat. Na me go run, call you. Na me go still even pay your transport, take come my house o. That your running around ends today. The boss. Paulo. Boss. Paulo. Boss. How are you? Fine, boss. Boss, have you met them before? You people know my boss? Yes. He was actually the one Sandra had issues with on her way coming. Sandra! Ah, oh my God. What have you done to yourself? Paulo. Boss, very sorry. You know these women, I didn't know you've met them before now. Boss. Paulo. Boss. This is the end of this discussion. Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, Chairman, sir, I'm sorry. Paulo. I didn't know. The boss. Can live with them. Come and see me later. When coming, come with this lady. This other lady. What is that your name again? Osas Ighodalo, sir. Osas Ighodalo. I overheard you guys discussing. With what I heard, this lady is good. I believe this lady, Sure, but yeah, she's better. It's good. What is your qualification, please? BSc in computer science, masters in artificial intelligence, sir. And I have masters in there. Paulo, The boss. You can leave with them now. Yeah. Tell madam. Thank you, sir. Don't forget. Don't shake the boss. Come with this. You said, what is that name again? Osas. Come with Osas. Come and see me with Osas later. Thank you, sir. It's okay, boss. Thank you. It's all right. As for this lady, this other lady, I don't want to ever set my eyes on her again. Noted, boss. Please. Hello. You can leave. Thank you. You see what I dey tell you? You see what I don mention? Move, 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 move. Go dey go. Young lady. Please, leave. Please now. You can leave, please now. Leave. Sandra, move, we dey go. You can leave. Please leave my house, please. But sir, can't you even stay? Hello. Can't you please, sir, please, please, I beg you. I can do it. I can do it. Do what? I can do the job. Please, please. Sandra, move my house. Paul. The boss. Please. Later. Boss. Okay. Check, check, check. Later, huh? Wetin dey your hand? You don use your hand spoil am. What dey you do? Sister, you're back. So you are walking slow and quiet. I hope you're okay. My brother, I don shoot myself for leg. I shoot myself for leg. Shoot myself. Your pride. I'm not surprised. How you take dey know? Mumu, my pride. My pride don remove contract for my hand. E go give am to the pride, take am comot for my hand, go give am to Osas. Do you know that na Osas get contract now? Billions na I lose so because of my stupidity. I don go.